Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua thoob plaws ntiaj teb uas peb yog Hmoob yug los nyob rau lub teb chaws twg los yeej yog Hmoob yug tag nrho. Kuv thov tham pem xov xwm uas kub ntxhov tshaj plaws tam sim no. Hnub vas thib 12 lub 8 hli xyoo 2017 no, Amelikas tus thawj coj yog Donald Trump tau tawm tso lus hais tias nws yuav siv kam lees thab ham loj thiab kev ua rog tawm tsam lub teb chaws Kaus Lim no kom nws ntsoog ua av kiag. Rau yeeb vim tias teb chaws Kaus Lim no nws yeej tsis txaus siab rau teb chaws Amelikas tau los lawm kaum tawm lub xyoo. Ces tam sim no Donald tau los coj, Donald yuav tsis tseg lub teb chaws Kaus Lim li. Nws hais rau nws cov tub peeb zeej uas kab xuas kas poob kas teb chaws hais tias yuav tsum mus tawm tsam tua teb chaws Kaus Lim kom ntsoog kiag tam sim no mus. Yog zoo tau li no, kwv tij Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb uas nej nyob teb chaws Amelikas los yog teb chaws dab tsi los kav liam, nej tiv tas mloog hais tias seb tam sim no seb lub teb chaws Amelikas thiab Kaus Lim no sib tua no ua lub twg yuav ntsoog. Yog hais tias teb chaws Amelikas ntsoog ces kuv xav hais rau nej cov Hmoob nyob Amelikas hais tias nej ces tau kev puas tsuaj zaum thib peb uas nej los Suav teb los rau Nplog teb mus rau Amelikas. Kuv xav hais li no, uas peb cov Hmoob Nplog uas nyob rau Nplog teb ces yuav luag nqhuas ntxhi xwb, kuv xav li no. Rau qhov tias peb lab tab vam Nplog no nws tsis thab plaub leej twg, nws hais tias nws yog lub teb chaws me, nws yuav tsis mus tsaij xyuj teb chaws dab tsi. Nws yog teb chaws ASEAN, nws yuav nab thwm txoj cai ASEAN, nws tsis yuav mus lauj kuam teb chaws dab tsi, nws tsis ua tej lab npawj plas mas nus nias qias yuav tua lwm lub teb chaws. Teb chaws Amelikas no nws khav theeb hais tias nws ua tau lab npawj nias qias thiab riam phom tham xab mais tshaj plaws ntiaj teb no lawm, nws yog tus com loj lawm, nws yuav tua leej twg los leej teb chaws twg yeej hab tsis tau nws. Ces tam sim no ces Kaus Lim tau chim siab heev, ces Kaus Lim hawv qws tias yuav tua los tua li. Nej sim mloog saib mog kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, saib kob tsov rog no yuav zoo mus li cas na. Peb ces nquag nphaws ntag na, peb cov teb chaws me li teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, ces tsis koom tes no leej twg li. Nyob ntsia saib lawv ua li cas, tab sis ntshai tias tsam lawv cov hoob pob lam tuaj poob rau peb tej peb chaws no xwb. Kwv tij Hmoob, txoj kev ua rog zaum no ces nej yuav paub tau hais tias Amelikas yuav siv Amelikas tus txuj tus ci uas loj tshaj plaws ntiaj teb tsis tau khuv pom dua Donald tus siv li no. Donald yog ib tug uas pej xeem Amelikas ntub tshaj plaws, tab sis nws yog ib tug neeg muaj nyiaj es nws thiaj li tau los coj. Tab sis tam sim no nws xav nws siv tus cwj pwm rau Kaus Lim nws yog haib kam a ta lais tshaj plaws. Ces kuv xav hais tias peb cov Hmoob no txhob mus koom tes nrog nws. Nej tus nyob teb chaws Amelikas los yeej tsum nyob nej zoo zoo nej mog. Nej mus koom tes, kuv hais rau nej hais tias kev sib ntov dej, koj ntov kuv los yeej ntub, kuv ntov koj los yeej ntub. Li no, yus twb tsis paub tau hais tias luag no keej npaum li cas, yus tsuas khav yus keej xwb. Yog qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Kuv thov tshaj tawm me me rau nej. Tsab xov thib ob, hais tawm hais tias hnub vas thib 11 lub 8 hli 2017 no, nyob rau ciam teb Kampuchia thiab Nplog tau muaj kev sib haum xeeb vim yog Kampuchia ua kev luv nkag rau ciam teb Nplog. Nplog tsis txaus siab, tau cem thiab tau hais Kampuchia. Yog lab tab vas Hun Sen tau xaj thab ham mus xab dees thab ham uas xeem thab ham thij loj tshaj plaws pub rau ntiaj teb paub. Yog vim ua li cas nws xab dees nws ua txoj kev muaj npoo npaj ntawm nws tawm rau ntiaj teb paub los tias pej xeem Kampuchia paub xwb, nws yuav tsis muaj dab tsi. Tab sis zoo li uas vas thib 12 los yog ntawd, nws tau ya dav hlau puag Phab Num Pes tuaj rau Vias Cas lawm, nws tsis xa xov rau Nplog paub li, tsis hais luaj naj li, vim nws tau siv nws tus cwj pwm uas ceev nruj no rau ciam teb Nplog lawm. Nws paub tau hais tias zoo li no ces txhaum lawm, nws ceev nruj tuaj rau Vias Cas phwj nrog uas nais nyoob Thoo Lus Xis Xu Li ua tus tham. Paub tsis tau hais tias lawv tham li cas lawm. Kuv hnov li cas kuv mam hais qhia kwv tij Hmoob nyob thoob ntiaj teb no paub hais tias Thoos Lus thiab Vuj Xeem nkawd tham li cas lawm, txoj ciam teb Nplog thiab Thaib na. Hais rau kwv tij Hmoob li no, yog kuv paub li cas kuv mam ho tham pub rau kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus mloog dua na. Nyob zoo nej, foom ib lo lus zoo rau kwv tij Hmoob nyob ntiaj teb no kom yuav tsum muaj siab muaj zog, tsis txhob mus nrog luag koom tes ua. Nco ntsoov hais tias koj ntov dej rau luag ces ntuj luag, luag ntov yus ces ntuj yus. Thov foom lo lus zoo no kom pw tsaug zog.